kata sa hirama selangin ama kala budot siya anong kasya datang tuduh buta Pelaro arelea min pengay don sa tuana lulu Robuile tunay na asa Katan humin siyam sakti kasya at senaa Seng keturi O ava mag-eming mangay na alaw kaldo Ming shuay turi Anong kasya tatang tuduh buta Katan mun min siyam sakti ka